Вот так выглядело это кладбище в селении Мужичи еще несколько месяцев назад. Появилось оно до депортации и давно нуждалось в благоустройстве. Старая ограда уже не являлась препятствием для бродячих животных, да и вся территория кладбища была в запущенном состоянии. А сегодняшний вид далек от той старой картинки. Его преобразили полностью, выполнив огромный объем работы. الله سيوش وزقه جاتشان مسلين برك الله سون خص خيط تغن حن ويبتشعون محمود المكشري بتش ميكائيل صور بيك بتش قيتم خن برت خن يموتك حنيسة شو بيركت دي عند وين إشبع عن برت خلص حن بيركت مخولي مصلوش عمن دق شو دق حمد آخر وزدار حنتسن دعبخ شو موتك لوري الله سيوش دال نزلولت الله بوخ بول. Вокруг территории кладбища установили новое ограждение в 700 метров. Из-за особенностей рельефа ступенчатый фундамент забора оказался самым сложным. Его заливали несколько единиц техники. С двух сторон тут появились ворота, стоянки для машин и асфальтовое покрытие протяженностью 400 метров. Тротуарные дорожки внутри кладбища работники выложили природным камнем. Свет 400 метров. Столб новый. Я ограду حوالي 700 متر وزيادهم ضحك لا حد لا صلاح تدخل يستيان حلق زعمك ماليار 600 500 جمتر 600 900 كوادراتو يستيان كياتهم يسعى أو يعمل ده يتغير موزع حاجة يسعى جيان تدخل يسعى ليديز تدخل يعني أنا ديخر ده يسعى حاجاتهم تجو كان السنة يوم أي يجيز كذي كوادرات ماليات دق كوادرات شو كان السنة يوم. Все преобразования проводились с учетом мнения местных жителей. К кладбищу также провели около 500 метров водопровода и 400 метров электросетей. Установили и трансформатор. Благоустройством местные жители очень довольны. Здесь похоронены их родные и близкие, представители различных тейпов – Далаковы, Кативы, Богатыревы, Баркинхоевы и Хамхоевы. Собственными силами навести тут порядок было сложно, поэтому участие известного российского предпринимателя Микаила Гуцериева в жизни сельчан – это большой подарок, который они не забудут. يجد حم يردش بقى خدرق يردش دي خيط يعني مد انه جحما صح يختي هذا واش ما صح تكون قواش بوش حم حديات اقا تكون قاستا هم يرت صرا لو درهن دا شي ليل شو هم بركه دا سو واخلص تكن خصبو بو سو دغلي صار سو دا حوز لا تجبر دا شي هن تهين ودا ويل وول استون دو خصو تيرز اقا يرت باخ ناخ دي سود واتش يربوخ بوخ بتاخن وصادر نقبر قدر خدمس هم حنقاش ملبوج هم حديات وصخي حش داقر سويت حتير وصحدي يجي هم سقد سادات. Благоустройство кладбищ ведется в рамках договоренности главы региона Махмуда Али Калиматова с благотворительным фондом «Сафмар» Микаила Гуцериева. تخن كشمش توادر يا حج هم تخن وين خوش كشمش يا حج هم ويدي دعبيخ كبوخ جموت كيقر وغسك ونا كرتير تسقوا هم حش دوغ دوش اوت اهليرهم برئ دال حنا دقسنا ديكش حمت بيقم بوش ديكش حم قاع سواق وش حما يحمدس دال تسليش تغن تسنجر ديك حمس كرغ دات دال لين تقص هنا دال لين تسغوسري تسنجر هنا ديك حم كرر دال سنليش دال اوس حجي هنا دال تسليش اوس وينكش مش توات داتسو اللي رمي بوقت خلاص باب باتسو وتقدر سن وميخ مدرس توادي غز والج ميس تغني كش مش يا حجل حم كش مش خلط ماجيك خلط دات اي خلط اسمه يقرا حم دقص يقرا حم تغني الملح تشغان سن ملخ بوش حما يحم دقص. Всего в этом году планируется благоустроить 40 кладбищ, 33 мусульманских и 7 христианских. На большинстве из них работы уже завершены. Дана Плиева, Сулейман Костоев. Новости 24.